Wih, musim ngakit lagi. Aku sudah siap. Oi, melo. Kau ni, Cil, nganggu bae. Ai, aku nak melok bal. Dari kemarin-kemarin aku dak main. Lapangan ini sempit, Cil. Duo PS duo cuman. Men kau nak main nian, ngantri, Cil, tunggu ado yang kalah. Ai dah, aku nak main ini. Ai, melok aku main tu. Yeay, akhirnya aku bisa main. Ayo, deh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, Don, maghrib balik be, Don. Ayo, Bal, kito sholat maghrib berjamaah be. Nak ke mano? Wah.